Nɛr malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV channel, ti kɔn kɛ lɛr mi kɔn liŋ gua̱a̱th mɛ. Tëë kɛ ruac mi latkɛ kä social media kɛ kui̱ wut kɛnɛ mɛ. Wut ɛmɛ ɛ jɛn kuäär Agwelek Force ëë ca naŋ rɛy wec kä Nasir, dee mɛcdɛ kɛ wä kɛp kiɛ dee nuɛrdɛ kɛ wä näk. Johnson Olony. Jɛn lɛ dan go̱r ni wä bä nyuak yɛ kɛɛl dɔ̱ŋ cia ruany tɔ̱tɔ̱ cia kä liŋ ni wä jɛn cɛ rɔɔd woc piny Kiir Mayardit cɛ wä kä kum dɔ̱diɛn, banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl mi dan lɛ rɔɔd. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱, go̱rɛ jɛ ni wä jɛn der subscribe, der notification bell der jɛ tuany bä. Kɔ dee lɛr ti ti kula jɛ kä gua̱th dan pay kä la̱ric. Cu jɛ pär wi̱c bä ɛn wä jɛn bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä tuany notification bell kä lɛ lam ni duɔr gɔr ki bi comment. Guayɛ, mɛn ban lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ wut kɛnɛ mɛ, ta̱a̱ cia liŋ kɛ jɛ ɛn wä jɛn i̱ wa cɛ defect kiɛ cɛ jiɛɛn kä kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ jɛn dan go̱rɛ pan nyuak kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Lat kɛ jɛ ɛn ɣöö General Johnson Olony i̱ cɛ thia̱a̱y kä kumɛ Kiir Mayardit, you know, cɛ wä kä kumɛ SPLM-IO Kitgwang faction. Piny Simon Gatwech Dual. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö Johnson Olony ni kɛ gua̱a̱th ëëdan jɛn a ram kɛl kä SPLM-IO Kitgwang. Cikɛ kulɛ wä däk piny, cu kulɛ wä tekɛ mi cɔal kä Agwelek, you know. Mi kulɛ tekɛ jiɛc ɛ tek kɔɔr mɛn tämɛ. Tekɛ kɛɛl wal. Ɛ ruacɛ mɔ, ruacɛ ca lat ɛ wä jɛn i̱ cɛ defect kiɛ cɛ wä kä kumɛ Simon Gatwech Dual. Thilɛ official letter kiɛ information kiɛ lɛr mi ca lat kä ruany tin kɔn la lat kä news ni South Sudan. Kɛ wä jɛn general mi tëë mi cɛ jiɛɛn la ja lat kɛ. Johnson Olony kɛn ɛ kɔn jiɛɛn. Jɛn kɛn ɛ di̱i̱c ni kɛ ɛn Johnson Olony, you know. Di̱i̱c ni kɛ tëë kɔn tëë ca naŋ rɛy wec kä Nasir mëë bi kulɛ wä loc jɔk mëë cɛ kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ ko̱ri cɛ tiɛth ɛn thɔŋ mi. Gua̱th ëë ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn dee yɛn mɛc wä kɛp kiɛ dee yɛn nuäär wä näk rɛy wec kä Nasir. You know, mëë ca kɛ cu lor kɛ ko̱r ɛ ŋuɛ̈ni kiɛ jiɛc ɛn bo̱r. You know, cu kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ loc jɔk. Cikɛ loc ni rɛy wec kä Malakal ɛn kɛn. Kɛn jakä kɛ Kiir Mayardit. Mɛn tämɛ bä ŋot kɛn piny Kiir Mayardit. Thilɛ gua̱a̱th cɛ wä thi̱n jakɛɛl kɛnɛ Kiir. Kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Diec ni Agwelek Force ŋot kɛn piny Kiir Mayardit. Kual go̱r ɔ yuɔth kɛ kɛnɛ. Mi tëë ruac mi ci liŋ ni wä jɛn ni cɛ jiɛɛn kä piny Kiir Mayardit cɛ wä kä SPLM-IO Kitgwang faction ni mɔ ci thuɔ̱k ni mɔ kac. Jɛn dan go̱r ɛn wä dee yɛn liŋ. Johnson Olony kɛn i̱ tëë kɔn tëë ca jakä wä bi na bi näk. Ŋäc yɛn ɛ ni kɛ pay wɛr rɛw ruɔ̱n 2024 kɛn pɛn kä ruɔ̱n 2025. La plan i̱ ca rial kä kum South Sudan Kiir Mayardit ɛ jɛn i̱ dee naath, derɛ kä, derɛ dee mec ɣa̱l dee kä wä kɛp kä Nasir. Ko la ji̱ Nasir kiɛ nuɛr kɔn te kä Nasir la jiɛc in bo̱r la kɛn a gak kɛ kumɛ kɛ kui̱c mɔ. Ko lo̱k ko ba jɔwdiɛn kulɛ liŋ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee mec ɛ tɔ̱ dee kɛp. So ci kɛn plan mɔ cu rial kä jɛn dan i̱ kuay lɛ bi kuany ko ran Greater Upper Nile State. The only way in ɣöö ba nɛy ti kɔn la jiɛc in bo̱r ba mi kɛn kɛp ɛ ɣöö ba raandiɛn ba jɛ use. Ko ɛn Johnson Olony jɛn ɛ wut tɛtdä tëëkä Malakal. Kä jɛn lɛl ɛ tëëkä force mi cɔal kä Agwelek Force, you know. So ca guic jɛn ɣöö jɛn dɛr buɔ̱m, dɔ̱ŋ dee jiɛc in bo̱r dee kɛp kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn ci kulɛ ben backfire ɛn tämɛ, ca bi ŋuɔ̱k ni ko̱r ɛ jiɛc in bo̱r, so kɛ kui̱c mɔ cɛ luc jɔk. Duundɛ ɣöö jɛn kɛn ɣöö kä SPLM-IO Kitgwang faction. Ŋotdɛ kä SPLM Kitgwang kɛn ɣöö thi̱n, jɛn ŋotdɛ piny Kiir Mayardit. Kä ŋotdɛ jakä Malakal. So dee lar ɣöö yɛn i̱ kɔn la jiɛc in bo̱r te rɛy wec kä Nasir, kɛn jiɛn, so bia ŋa̱c ɛn ɣöö anytime dee jɛ deploy ɛ jɛn kumɛ Kiir Mayardit ko dee ben nyieny kɛ ni kɔn la jiɛc in bo̱r. You know, kɔn ca lar ɛn ɣöö cɛ ni cɛ jiɛn, cɛ kui̱ ŋa̱th thil kui̱ ram cɛ wä thi̱n. Mi cɛ jiɛn, bia liŋ kä ruar gan kɔn la gɔ̱a̱r kɛn ciaŋ. Mi cɛ jiɛn cɛ wä kä SPLM-IO Kitgwang piny Simon Gatwech Dual bia jɛ ŋa̱c. Ɛn gua̱th cɛ wä thi̱n ɔni, ko jɛn ɛ general bia jɛ ŋa̱c. So kui̱c mɔ jɛn ŋot kɛɛl kɛnɛ Kiir Mayardit, you know. Jɛn lɛ dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn bia tekɛ mal, ban jek mi rɔ̱diɛn. Bye bye.